ndithi ke still bazawuthi ne-advantage mna kuba ke I had years to accumulate what I'm bringing here. Kuthiwa akukho mntu one-advantage. Wonke umntu ngoku sikwipoint apho wonke umntu funeke aqala alole i-arrow yakhe privately. Siku-personal study ngoku wabantu abafuna u-upgrade. Akukho mntu one-advantage. Sonke siyalola ii-arrow zethu. Sonke siyapholisha, siyashayinisa. Sonke uba besike sabeka phantsi. Kuthiwa ke ngoku khawukubuye kwakhona, khawukubuye uyiva ke ngoku apha kuTikTok, ungayiva u-intimidatewa ngabantu. Uyiva uzihlelele wedwa eskrinini sakho. Uba uyeva uba izele mna, izele wena ke. Sonke akukho mntu one-advantage kuba nabo becinga uba bayibambile kukho izinto abaziphosa. Nabacinga uba ba-ahead belishiyile elinye icala. So ke ngoku kuthiwa ke funeke sithi xa sifika kwi-finish line sonke, noba umntu use-Africa, noba ukwenye i-continent, noba ulewo my friend, noba use-North America, South America, sonke xa sifika kwi-finish line funeke sifike sithetha ngazwi elinye. Sibonakala uba sizi-siblings zecala elinye, sizi-siblings zefemeli engapha. But abantu abayazi preparation yale family uba yenziwa kanjani, kuba zange yapresentwa mntwini le family, ipresentwa singena stress, ipresentwa sizirelaxele. Akukho mntu ozawuguilt-tripwa into it, akukho mntu ozawuthreatenishwa into it. Abantu bazirelaxele, they are listening to it by choice. Khawukuphinde uzoyiveza into yoba ihamba olu hlobo le family. Le esiye sabasho uba not le, sifuna le. Khawukuphinde uzoyiveza emntwini ongazange wayiva.